Lmuḍuɛ amezwaru aytma d yessma min yeɛna. Muhim, semmix-t, ggiɣ-as Lfaḍili. Lfaḍili, yeɛni lqiṣṣa-a i ɣa tesrem, تنطبق x marra lmuraccaḥin i ɣanex di Arrif. Marra yinni irezzun ad rebḥen, ad irin d rru'asa n ljamaɛat di tmurt n Arrif. Lakin, ssaseɣ-d Lfaḍili d nnamudaj waha, maca qqaɣ-awem qa manaya ينطبق x marra semma lmanaṭiq d ljamaɛat n Arrif, iwdan irezzun ad duren d rru'asa n ljamaɛat. Wis tlata, waxxa semmix-t Lfaḍili, walakin nessawar x jamiɛ reɛtayer di Arrif i irezzun ad duren d rru'asa. S uyenni, ad awem-d-nɛawed بعض القصص حقيقية, d tidet, bac ad tessnem مدى تهور، مدى تخلف iwdan-a yetqeddamen i lintixabat, u iwdan-a irezzun ad irin d rru'asa di ljamaɛat n Arrif. Lqiṣṣa tamezwarut i ɣa tesrem غريبة وعجيبة في آن واحد, huwa xminni i tkemmarent الانتخابات الجماعية, yuɛlan x yiwdan i irebḥen. Ddcar n wayefrani yerbeḥ dayes ucekkam n wayefrani, ddcar n wayefrani yerbeḥ ucekkam n wayefrani. Idan, matalan, ad nessiwer x Tazaɣin. Tazaɣin dayes 13, yemken nred cwa 13 n lmuracciḥin. Lintixabat kemmrent, ɣa tmeddit, itewqiɛ mamec qqaren waɛraben فرز الأصوات, ɣezzan wi irebḥen. Tebɛet kidi mliḥ, fehmet mliḥ, لأن manaya سيتكرر ura d aseggas-a. U min d awen-tɛawadex ammu, صحيح 100%. Min itewqiɛen? Xminni ɣa ɛelnen x yinni irebḥen, semma kamuraccaḥin rebḥen, itas-d Lfaḍili ɣa Tazaɣin, itawi-d tlata rebɛa n ṭumubilat, qa qqaɣ-awem manaya itenṭabaq x Arrif imun, walakin kciɣ-awem-d nnamudaj n Tazaɣin, لأن manaya neẓri-t, niɣ wenni d at-id-issiwḍen idda manaya. Idan, min itewqiɛen aytma d yessma, ad yas Lfaḍili, ad inda kid-s rebɛa n ṭumubilat niɣ xemsa, itawi-d kid-s ikruccan, semma mafya iqettaren lmujrimin, itawi-d kid-s 15, 20, 30. Mkur bnadem iɣyar-nni twarid i d-iǧǧa 3 mitru. Ad asen ɣa Tazaɣin, nitni tiri ɣasen lista n yiwdan i irebḥen, iteṭṭef ṭumubil, itraḥ ɣa taddart n wenni irebḥen, isqaqub xas, iteffeɣ-d ɣas, imenneɛ-it, inṭṭar-it di ṭumubil, itbellaɛ xas tawwart. Mara wenni iban-as-d ad ifhem niɣ, axas d-ḥaḍen, nniɣ-awem iwi-d kid-s semma, mamec as-qqaren, wa ssiɣ mamec ten-ɣa nsemma, axas d-ḥaḍen ad t-ggen di lwesṭ, ad t-nḍaren di ṭumubil. Tebɛet kidi الطريقة المافيوزية i zi ttɛamalen lintixabat di Arrif. Xmi t-ɣa yisi, ad ggen di ṭumubil, axas bellɛen, ad kemmren abrid, aḥa d-isin wenni wis tnayen. Wenni wis tnayen, kadalik axas sqaqben, ad t-id-xas d-ḥaḍen, ad t-nḍaren di ṭumubil. Min itewqiɛen, ad ismun setta niɣ sebɛa, i zi izemma ad icekkel rriasa i d-iggan awani 3 n simanat, 4 n simanat. Xminni ɣa nismun marra, axmi yisi tasrit, wa ǧi bu ijj n tesrit, yisi tisratin, ant yisi itawi-tent ɣa ijj n villa, nnes tbelleɛ, memnuɛ ad teffɣeḍ. Issadaf i c lfaḍil-i di lvilla-nni, maca ccreb, muhim, ḥacakum semma, kull marra lmuḥerramat iḥarrem Sidi Ṛebbi. Itbelleɛ xak tawwart, itegg xak iɛessasen ɣa barra, memnuɛ ad teffɣeḍ. Itekkes-ac tilifun, itekkes-ac liṭṭiṣal, wa tarwa-nnec d baba-c d yemma-c wa yessin mani teǧǧit. Itejja-c dinni, ar nnhar ameggaru i di d-itaweḍ rweqt bac ad ɛelnen xa ṛṛayes n ljamaɛa n Tazaɣin. Maɣa? Bac ṛṛayes n Tazaɣin a ɣas yiri g ufus. Ad t-yegg d aqzin, a zzay-s itira mamec yexs. Nhar-nni i d-takkeḍ ad ɛelnen xa rriasa di Tazaɣin, u qqaɣ-awem manaya itenṭabaq xa Arrif imun, andi jar am iqzinen, a sen-igg semma win amec as-qqan, sers-t g iri am yiṭan, a ten-d-yawi s ttehdid wa tterhib wa tterɣib. Iticc-asen, isrusa-yasen tmenyat, 5, 6, 7, 8 melyun, lianna d imɛacen yin ad zzenzen baba-tsen d yemma-tsen, temɣarin-nsen, ad d-kkcen muqabil tinɛacin wa ɣasen bu ccaraf d lkarama. Ad ɛeqben ɣa Tazaɣin, iqqar-as ha mani ɣa tṣutem, u ɣir xasen ad kken ssenni, ad ṣuten, ad ɛelnen xa ṛṛayes, ṛṛayes-nni min ittakkar, iddakkar ḥetta netta d aqzin deg ufus n lfaḍili. Wa ṛṛayes n Tazaɣin, nniɣ-awem-t id as-d-ɛawdeɣ, maci d aqzin waha, d aheggar n lfaḍili. Walakin weqɛent tsemma, weqɛent ca n tteɣyirat, qa neggad xasent nessiwer, kulci xaweḍ, semma lxariṭa ssiyasiya di Tazaɣin tɛeddej, u neggad a xas nessiwer. Idan aytma d yessma, ta d ṭṭariqa i zi ttɛamalen ig lmuracciḥin di Arrif. Cekk ad tekced teswiɛt, yeɛni ṣṣut-nnec i wa, wa ad yaḥ ad izzenz 6, 7, 10 melyun. Cekk min terbḥed? Wa terbiḥed walu, faqaṭ teggid-as semma tḍemneḍ-as listimrariya i lfasad, tḍemneḍ listimrariya i Muḥemmed Ɛalawi, tḍemneḍ listimrariya i lmujrimin-ayina, i zi d aɣ-d-ibra Sidi Ṛebbi d Muḥemmed Ɛalawi di tmurt n Arrif. Idan, bidun ma tṣuteḍ, bidun ma tɛecḥeḍ, bidun ma tenḍaḍ tawriqt-nnec. Maɣa? Liannahu nnumi ɣa tekced tawriqt-nnec, a c-izzenz. A c-izzenz s ukilu. Idan, nḍat ɣer lmezbala, nḍat ɣer basura, wa tṣewwat ḥedd madam yenni wa ɣasen bu lmabadi, u aṣlan wa zemma ɣak yiri lmabadi, mara cekk tewḍeḍ ad tezzenzed tamurt-nnec yeǧǧan d yemma-c, ad tezzenzed i lmusteɛmir Muḥemmed Ɛalawi i yeǧǧan d acekkam, ura netta d lxain n Fransa. Tanita, lqiṣṣa wis waḥid. Lqiṣṣa wis tnayen tewqeɛ kadalik di Tazaɣin, min teɛna di lintixabat ljamaɛiya yuɛdun, yemken 2015 mara wa d ay-txun ddakira-inu, kkan dinni ca iḥudriyen di Tazaɣin, nnan-as ura neccin a nracceḥ. Tebɛet kidi swa cwayt. Kkan-d a sidi d imeẓyanen, jar 18 d 25 sna. Nnan-as a sidi, ura neccin a nracceḥ, qa yina i ɣ-iḥekmen marra d iceffaren, wa ggin walu i Tazaɣin, rexxu neccin d iḥudriyen d ccabab a nracceḥ. Wa racceḥen la s lḥiseb la walu, ḥeqqa neccin mustaqillin. Marra manaya ggin lleɛba wa din la ttarciḥ wala hum yaḥzanun. Ṣafi, ssekkan rwina, ggin fatuna di Tazaɣin, teggen lḥemla intixabiya ixef-nsen, ggan di reswaq, carran d rebwaq. Manaya isnexreɛ, waxxa semma d tḥajit, walakin isnexreɛ semma lmufsidin n lintixabat di Tazaɣin. U zzaysen wanita umi qqaren Muḥemmed Lfaḍili. Min ɣa yegg Muḥemmed Lfaḍili, umi t ɣa yaweḍ lexbar, yewweḍ-as semma leblan-nni yegga iqzin-nni tuɣa yewjeden, a s-ffɣen zeg ufus sslugiya-nni sawren, Ira-ɣa-d x iḥenjan-nni. Inna-s a ɣa tgeɛdem ɣa Ben Tayyeb. Tebɛet kidi mliḥ. Geɛden ɣa Ben Tayyeb, ca n sebɛa yisen ma tmenya yisen, isteqbel-iten, ma tessen deg listiqbal-nni. Oy, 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 oy. Lmuhim, yudef-d ɣas Muḥemmed Ɛalawi. Amec igga udarɛem, amec igga ssrem, مرحبا بكم، dar darkum, min ɣa teccem, min ɣa teswem, min ɣa tyaḍem. Lmuhim, Lfaḍili idwer dayes rxir. Isɣim-iten, min tɛezzum, nnan-as qa neccin nɛezzu a nṣewwet, a negg ta, a negg ta, a negg ta, a negg ta. Qa kenni wa teggim ca di Arrif. Min igga, ikkes-d tmenyat, ca tnayen, lmuhim, ca 2, 3 melyun, ifarq-asent, ikc-asent. Inna-s: Ruḥ a tarewḥem. Nnan-as: A weddi, qa wa d ax-itiweḍ ca manaya. Yenni tuɣa kides ig Lfaḍili, isemsaren-nni, lmumewwilin-nni ura d yenni, marra wenni ij ikkes-d 500000, ij ikkes-d 400000, ij ikkes-d melyun. Inna-s: A ɣur-m ura d ij, ruḥ a teswem lqahwa, ij ruḥ a tkifem, ij ruḥ a teccarem. Lmuhim, idwer daysen rxir. Ccabab-nni ḥaḍen-d x lbaraka-nni, dewren-d ɣa Tazaɣin. Nitni manaya marra ggin-t, maci من أجل الانتخاب، ولكن من أجل semma ad ggen libtizaz i uceffar-ya umi qqaren Muḥemmed Lfaḍili. U manaya, wa xseɣ ad t-id-aɣeɣ bu yismawen n yiwdan-a, walakin qa din ij nnisba tameqqrant n yiwdan zi Tazaɣin ssnen lqiṣṣa-ya belli حقيقية وصحيحة. Lqiṣṣa wis tlata, aytma d yessma, min teɛna? Ṛṛayes n Tazaɣin, qa nniɣ-awem weqɛent can, yewqeɛ xawiṭ uneggaru-ya di Tazaɣin. Ṛṛayes n Tazaɣin tuɣa-t ittṣewwat s lḥiseb الحركة الشعبية. Mayemmi? Minzi nniɣ-awem d aqzin, d aheggar n Lfaḍili. Lfaḍili i t-iteggen, Lfaḍili i t-itekksen. Walakin min iweqɛen, twarata ṛṛayes n Tazaɣin i tuɣa سنين عددا netta ittṣewwat s yisem n الحركة الشعبية, iqreb palṭu, yaḍ palṭu nneɣni n الأحرار، التجمع الوطني للأشرار، semma i itquden, الذي يقوده المسمى acekkam asusi, mamec as-qqaren, lxayen Axennuc. Danita bac ad tessnem ay aytma, wenni yeǧǧan d lxayen, ḥetta d lxiyana-nnes wa teǧǧa am tenni n yiwdan. Lxawana n Arrif, ḥetta d lxiyana-nsen wa teǧǧi am lxiyana n yiwdan. Mani ma di lɛalam ǧǧan lxiyanat, mani ma ǧǧan lxawana, walakin lxayen itxun ij umur. Matalan, wa ssineɣ, yufa d arifi, idwer idafeɛ x Lmeɣrib, ṣafi ad iqqim di Lmeɣrib, d lxayen. Akatalani, ad izzenz lqaḍiya-nnes i Spanya, ad iqqim iṭṭef di Spanya. Akurdi, ad izzenz lqaḍiya-nnes i Erdogan, ad iqqim iṭṭef di Erdogan. Lxawana n Arrif, ḥetta lxiyana-nsen wa teǧǧa am tenni n yiwdan, a ɛibad Llah. D lxayen, maca أس 2. Lxayen plus. Lxayen arifi, qqaren-as lxayen أس 2 di lluɣa n rriyaḍiyat. Lxayen plus. Mi ixs ad yini lxayen plus? Ixun Arrif i الحركة الشعبية, ixun tani yana Arrif wis martayen i lḥaraka, mamec as-qqaren, التجمع الوطني للأشرار, twara t-id-iggwan ad t-ixun ɛawed i ca n lḥisb nneɣni. Mayemmi? Minzi yina maci d lxawana waha. انتهازيين عديمو الضمير والأخلاق والمبادئ. U manaya ينطبق x ṛṛayes n Tazaɣin. Izzenz Arrif twarat tamezwarut, rexxu iznuza Tazaɣin wis martayen. Ida neqqar-asen i ṣḥab Tazaɣin, qa wanita rexxu izzenz-i kenniw martayen, wa kenniw izzenz wid, semma di lmerrat lqadima. Maɣa? Lianna wa ɣasen bu ṭṭasila, wa ɣasen bu wudem. Yina zmenzan. Mara kci d as-ckem 100 duru, usiɣ-d nec kci ɣas 100 duru d duru, akid iraḥ dec. Qa rexxu mri txunen uca, txunen s baṭer, niɣ qa mli, qa rexxu txunen, znuzan, teggen ttijara, qa d yinad lxawana n Arrif. Ɣ za cek, izzenz semma lḥisb-nnes ikmer, iḍfar l'acrar. Maɣa? لأن التجمع الوطني للأشرار الاحتمال d netta ɣa yirin i ɣa iquden lḥukuma lmuqbila. Idan yina gguɛnex temma x lqewwa, gguɛnex tenɛacin, gguɛnex jjehd. U semma لا مبادئ، لا أخلاق، لا ṭasila، لا جدارة، لا ملة. U tuɣa déjà iruḥ ɣas umcum n acekkam lfaḍili ɣa tazaɣin, ɣa baba-s mwa, wenni d awem-nniɣ Ḥemmadi, iduren semma d ccix, d ccrif d ayyawen n Faṭima, iruḥ ɣas igga-s ttehdid. Inna-s qa mara tbeɛɛed zi lḥisb-inu, inna-s aqa willah ma kkseɣ-ak, mec as-qqaren, as-ikkes zzawiya, zzawect. Inna-s ac-arrex ɛawed Ḥemmadi. Turiḍ rexxu idur d ayyaw n Faṭima, a t-id-yarr ɛawed ɣa Ḥemmadi-nni. Muhim, itrajeɛ cwayt, yemken ɛawed issiwer ig Uxennuc, niɣ icekkamen-nni Uxennuc, ɛawed iḍfar, idwer ɛawed semma ɣa Uxennuc, لأن din ij lqewwa ktar zi lḥaraka cceɛbiya nhara. Lmuhim, wis rebɛa, ad neffeɣ cwayt x lfaḍili. Min teɛna wis rebɛa? Huwa d ijjen tebrat nneɣni min teɛna iwdan ixerqen imɣan i iɛebban i iddaren iseggusa di tmurt n Uṛupa. Iwdan-ayina ddan di Uṛupa, ɛicen ttejriba ddimuqraṭiya, lintixabat nnaziha, stafden zi Hulanda, zi Biljik, d Uliman, ɣebban macca, tinɛacin, ddara'ib, Sozialdienst, u so, u so, u so. Und so und weiter. Amec iqqar Ulimani. Nhara iban-asen-d ad ɛeqben ɣa Arrif, ad aḥen ad ɛecḥen di Arrif. اللهم صل على النبي. Cekk ixerqen g Uṛupa, niɣ temɣar dayes, niɣ tuyed 30 sna, cekk tɛiced g ijjen ddula على الأقل ddimuqraṭiya nisbiya, intixabat naziha, taruḥed ɣa Arrif bac ad tcarced di lmehzala الانتخابية التي يتغلب عليها الطابع الفساد، d rrecwet, d ttezwir, d tteḥrif, wa, wa, wa. Cekk ma d bnadem, a min teɛnid? Cekk i ɣa iraḥen zi Hulanda, niɣ zi Biljik, niɣ zi Uliman, niɣ zi Fransa, niɣ zi Spanya, ad traḥed ad tɛecḥed di Arrif. Wac twarid ixef-nnec d bnadem? Wac tɣezzad di tisit? Ma wa ɣa-c twirid imeẓẓuɣen d iziran? I dduwala lurubiya tina, iwdan-ayina ɛemmas wa xdimen, ɛemmas wa tḥidin, ɛemmas wa ssidfen duru i ddula. Zeg wami d-usin ɣa Uṛupa, netta tucca-sen ddula. Nhara iṭawweḥ, tɛizz xas tmurt-nnes zeɛma ad yaḥ ad ixdem tamurt-nnes. I mayemmi wa texdimed tamurt ata? Mayemmi wa texdimed Hulanda? Mayemmi wa tekkar ɣa 6 n ṣṣbeḥ di Hulanda taḥ ad txedmed? Lḥayat-nnec tekmer cekk tettɛedda mɛac. Umi tɛezza txedmed tazaɣin, niɣ d Nnaḍur, niɣ d Temsaman? I mayemmi wa texdimed Hulanda? Mayemmi wa texdimed Biljik? I c-iggin ifadden, i d-issemɣan tarwa-nnec. Rexxu jjim-asen da sebɛa n tmenya, semma n wara. Tmenya d sebɛa iḥenjiɛen, tenḍamem da, rexxu tehwam ɣa Arrif, ad taḥ ad tɛecḥem di Arrif. Ma wa teǧǧim bu mliḥ, ma sseɛmant kenniw tenɛacin ar ddaraja-ya? Sseɛmant kenniw tmenyat ar ddaraja-ya? Twarid dinni ca 5, 6 melyun uca tettud ixef-nnec? U lḥayat-nnec tekmer cekk tmenyat tacad ay axewwan. Nhara truḥed ɣa Arrif ad tacad? Ad temmenzid? Cekk semma temɣared g Uṛupa, teccid, tejjiwned. Ejj ijjen di tazaɣin, niɣ di Nnaḍur, niɣ di Temsaman, niɣ di Lḥusima, mara yezzenz abeɛdana. Wa ɣar-s ca ddunya haniya. Ɛemmas wa yeẓri 5 melyun. Walakin cekk i yeǧǧan g Uṛupa lḥayat-nnec tekmer. Truḥed nhara twarid din 10000, uca tlehfed, tettud ixef-nnec. Mi kenniw yuɣin teggim amux tmenyat a ɛibad Llah. kenniw yuɣin tenqerɛem x tenɛacin a ɛibad Llah. Qa lɛalam ikmer wa ɣasen bu tenɛacin, uca qa stutren Llah. Wa lɛalam ikmer d ipubriyen a ɛibad Llah, wa znuzin bu ixef nsen. May kenniw yuɣin a Irifiyen teggim amux x tenɛacin tlehfem? May kenniw yuɣin a ṣaḥbi? Wa tezzenzem Arrif, tezzenzem lmuxtaṭafin, tezzenzem nniḍal, tezzenzem lḥirak, tezzenzem Ɛimad Lɛettabi, tezzenzem Muḥsin Fikri, tezzenzem kurci x tmenyat a ṣaḥbi. May kenniw yuɣin teggim lefḍiḥt-a? Ma ɛemmas wa teẓrim 100 uru niɣ? Wa ɛemmas wa teẓrim 10 duru niɣ a ɛibad Llah? Ma tebbuhrim, ma tenqerɛem, ma ukti kenniw ḥmar llil, may kenniw yuɣin? Wa lḥayat nwem tekmer kenniw deg ixawiḍen. Lḥayat nwem tekmer tezzenzem taɛejjajt, tenɣim iwdan, tucam iwdan, tucam dduwal, tucam ddara'ib, tucam semma kurci. Reqqu truḥem ɣa Arrif a tacam. Min din ɣa tacam di Arrif, qa Arrif ineqq-it jjuɛ. Qa Irifiyen msakin, inna-k ad tekkesd aysum, nec asen-tekced a ɛibad Llah, cek ad asen teggeḍ ttijara, cek ma d bnadem ma min teɛniḍ a ɛibad Llah. Cek ma d bnadem ma min teɛniḍ a ɛibad Llah, a ɛibad Llah. Ini reqqu iwdan-a yina. Mani ten ɣa nṣennef a ṣaḥbi, mani ten ɣa nṣennef? Mani ten ɣa nṣennef iwdan-a? Iẓra 2 duru yettu ixef nnes. Iẓra 100 uru yettu ixef nnes. U lmuckil marra a ṣaḥbi, marra, maci marra walakin l'aɣlabiya. Wa l'aɣlabiya cin ka x 100 uru a ṣaḥbi, cineɣ, cineɣ. Xzar ṣḥab lḥirak a ṣaḥbi, xzar lḥirak. أقسم بالله العلي العظيم ألا نخون، ألا نساوم، ألا نبيع. Tuɣa wa cuk ci ḥedd ca, wa tezzenzed, tezzenzed. Wa tezzenzem marra, tezzenzem Arrif imun. Wa ḥedd izzenz Arrif s mec qqaren s lqahwa, ḥedd s macina n lqahwa, ḥedd s tilifizyun, wa ḥedd s lintixabat. Wa tufim wi kenniw ɣa yesɣen wa. Wa tezzenzem Arrif a ɛibad Llah. Wa tjuɛem ɛemmas wa teẓrim duru ɛemmas. Wa xzar lɛa'ilat inna umi qqaren lmuxtaṭafin a ṣaḥbi. Wa bnadem iṭṭef 100 uru niɣ arfuruc yettu ixef nnes. Idur iteffeɣ-d iqqar-ac qa neccin روابط تاريخية بين العلويين والريفيين. Wa manaya marra tegga-s 100 uru a ṣaḥbi. Mri s-tekcid 500 uru wa ssiɣ min ɣa yini. Wa ssiɣ min ɣa yini. Qaɛ ixla bi 100 uru, inna-c qa رابط تاريخي بين ريفيين d علويين. Ma jas teggi? Wa winat yinni d-iffɣen, ffɣen zi reḥbes usin-d hejmen-d xaneɣ muqabil as-kcen lqahwa a ṣaḥbi. Wa kcin-as lqahwa yesqa wa yessin ḥedd mani s-kkin. Wa din yinni qeddmen i lintixabat. Wa ma yeskken yinni yemmuten? Mec asen ɣa negg i yinni yemmuten, yinni icca rebḥar? Ma mec asen ɣa negg i yina a ɛibad Llah? Wa bnadem yus-d ɣa Uṛuppa yettaɛ llujuء, i ma teǧǧam rxuyac tettaɛem llujuء g Uṛuppa? Tuɣa tɛayam-aɣ-d zi Arrif, hwa-d ɣa lmidan. Umbeɛd kenniw tawrem-d ssenni zi lmidan-nni tusim-d da tesqam, iwa ffɣem-d siwrem a ṣaḥbi. Wa ffɣem-d a ṣaḥbi, ffɣem-d, ffɣem-d ad tessiwrem, qa Arrif itɛana. Mayemmi d aɣ-tejjim neccin wa ha nessawar? U neccin ɛad tazzum aɣ-tesqam wa nessiwir ca, mri tufim iri tqessem axir-s. Ad usim-d tkulam, tettaɛem llujuء, bṣaḥtkum. Iwa dafeɛ x Arrif. Wa cek min teggid thejmed xax neccin wa ɛemmas wa tessiwred x Uɛalawi. Qa ɣtaṣben-aɣ, qa-t-in, qa-t-in. Iwa sars ddeɛwa qaḍa'iya x Muḥemmed Ɛalawi mara iɣtaṣeb-ic a ṣaḥbi. Cek thejmed xax neccin, x yaytma-c. Marra manaya x 100 uru. Txedred ɣa Spanya, sɣin-ac tcanḍa tacemract, teffɣed thejmed x yaytma-c. X tcanḍa, tcanḍa tsekwa 50 duru. Wa ssiɣ ma s-t-id-tesɣid semma zi jjutiya uca thejmed xaneɣ. Ssaẓen-ac tasiyat n lwiski uca thejmed xaneɣ. Ar ddaraja-ya 100 uru semma tezzenz Arrif marra. Mana d-igga a ṣaḥbi, mana d-igga? Qa juma Arifi mara yeswi ẓẓfus, qqaren-as qa inbehder, inbehder. Qa ssumi qqaren inbehder niɣ, yeɛni wa ɣas ṭṭasila ura d jjadara ura d lmella. Wa nhar-a tutra d dur ɛadi ɣaneɣ a ṣaḥbi. Wa ɛadi, ɛadi, bnadem as-tekced 100 uru, ac-yarr d nnabi a ṣaḥbi. Mi kenniw yuɣin teggim amux n tmenyat? Mi kenniw yuɣin semma ma ɛemmas wa teẓrim 100 uru niɣ? Qa iwdan marra wa ɣasen bu tenɛacin, walakin ɣasen ccaraf nsen, ɣasen lkarama nsen a ṣaḥbi. Wa kenniw wa ɣawem la ccaraf la lkarama a ɛibad Llah. Qa kenniw timɣarin-nwem anda tezzenzem a ṣaḥbi, wellah ma tezzenzem-tent. Tawa yessi-twem anda tezzenzem a ṣaḥbi. Wa yemma-twem ad tezzenzem s 100 uru, wellah ma tekcim-as-t i lɛadu. Qa d manaya i d tidet, hadi ij lḥaqiqa a ɛibad Llah. Maɛa lasaf, semma iwarna, semma teqqsen, walakin d tidet, wa nesxariq bu x waya. Wa nesxariq bu x waya, a ṣaḥbi, qa bnadem akk yaz grupa iruḥ ɣa Arrif bac ad yarceḥ ad intaxeb. Wa mani, a ɛibad Llah, mani? Ar mermi ɣa nesqar? Ar mermi? Qa Yuba wa tessawar ca s qa. Mamec as ɣa negg i manaya, qa manaya semma itaḥ rfeḍayḥ meɛna ɣa Irifiyen, a ɛibad Llah. Qa nhar Iɣarbiyen dewren ḥsen zzaynex a ṣaḥbi. Iɣarbiyen ɣarsen lmawqif zi lintixabat, ɣarsen timesrayin, ɣarsen iryazen, ɣarsen ṣṣaḥafa, ɣarsen lkuttab. Wa neccin marra tendeččem a ṣaḥbi, marra. Wa ṣṣaḥafa marra temmenz. Lmuteqqafin marra mmenzen, qa ẓrid Saɛid Behlul, qa innefḍeḥ, semma ibehter Arrif ikmer a ṣaḥbi. Wa marra mu iggin, marra manaya x tenɛacin. Min ijjin Saɛid Behlul itegg rfeḍiḥt-nni wa ǧi bu tinɛacin? Saɛid Abarnus bik nbaweḍ n lfeḍiḥt. Wa ǧi bu x 100 uru-nni i itegg manaya-nni inka ixef-nnes. Idwer d aqzin itḥennaḍ akken-nnes i Muḥemmed Ɛalawi. Wa ǧi bu duru. Tɣir umi iɛizz xas Muḥemmed Ɛalawi-nni. Qa wa xas iɛizz ca, qa netta d amɛac, d amattaɛ. Qa mara tus-d Spanya, teɛni-as 100 uru, ac-yini Spanya afḍal balad. Tura mara tus-d Dzayer, tewc-as 300 uru, ac-yini Dzayer afḍal balad. Qa yinat menzan, d imɛacen, d imattaɛ. Tsemma, نحن مع من يدفع أكثر. Tsemma semḥet-ayi x wawar-a, temsara-s am lɛahira, a ṣaḥbi. Qa Saɛid, mamec as qqaren, Saɛid Abernus, netta, tsemma لا يختلف عن العاهرة في شيء. Qa lɛahira kulci d as-tinɛacin ak ijtaḥ. Wa s-tekcid ca wa ak ijtiḥ ca. Qa Saɛid winat qa amenni am lɛahira. A s-tekced 100 uru ak iciraḥ. Arrayes n tazaɣin am lɛahira. A s-tekced 200 uru ak iciraḥ. Yenni yaruḥen s grupa ruḥen diha am lɛahira. A s-tekced 500 uru ak iciraḥ. Qa wa ɣasen bu lmabadi. Wa ɣasen bu lqanaɛat, wa ɣasen bu ṭṭasila, wa ɣasen bu ljadara. Wa nfeḍḥen a ṣaḥbi Irifiyen, wa ssexmam mi teggim am uxten ɛacin, mi kenniw yuɣin. Mi kenniw yuɣin a ṣaḥbi, qa tɛiqem, ma ɛemmas wa teẓrim duru-nni. Qa tɛiqem billah, illa tɛiqem, teggim rriḥ twaṣuḍem. Ɛala ayin, ɛala ayin, ɛala ayin, aǧi nessreɣ i ij umeddukel-inu zi Temsaman. Itɛawad i ijjen zi Biljik, ḥayat-nnes tkmer netta di Biljik, zi Budina. Yisi ttaqaɛud ssa zi Biljik, iɣebba tinɛacin n Biljik. Yaruḥ inna-c ad yarceḥ netta di Budina. Rḥaj, mi c-yuɣin a ɛemmi Rḥaj, mi c-yuɣin? Mi c-yuɣin a ɛemmi Rḥaj, zeɛma Rḥaj qa wa ǧi wa iɛezzu tinɛacin. Iɛezzu bac xas iseččem rqayed, qa tuɣa di rebɛaḍ Irifiyen, mara iseččem xas rqayed, iqqar-as qa nec ɣari lmaɛrifa. Mi c-yuɣin a ɛemmi Rḥaj, mi c-yuɣin? Wa yeɛqeb deg ussan ad ig ddwa, tuɣa yeṭṭef lmawɛid, itruɣa di tilifun, iqqar-as deɣya. Mi c-yuɣin, mi tqeǧǧiqed, lla qa ɣari ccɣel. Ad yaḥ ad yaruḥ Arrif, qa ad iwet aqarṭas deg wanwar, di Budina, di Dar Ubaran. Marra manaya bac ad iqreɛ, ad inḍa, ad ig lmilf n ttarcuḥ. Mi kenniw yuɣin a ṣaḥbi, mi kenniw yuɣin teggim rfeḍiḥt? Wa am rḥujjaj, am ccabab, marra ṭṭasila-nwem d icten a ṣaḥbi. Wa tenfeḍḥem, am tɛerram, tɛerram. Wa tɛerram ax akidwem a ṣaḥbi, billah illa tɛerram ax akidwem. Ɛala ayin. Ad t-nesbedd dani, qa mi nzimar ad neqqim nessawar wa ntkemmir, qqimet akid-neɣ.